Microsoft tiene la posibilidad en este momento de cerrar la compra de Activision Blizzard. Y es que luego de 5 días en los que la FTC y Microsoft mostraran pruebas y argumentaran sobre la compra, por fin, el día de ayer, 11 de julio, la juez Jacqueline Curley dio su veredicto en el que fallaba a favor de Microsoft. Y es que al final no encontró ningún impedimento para que se realizara esta compra. Así es, esto no es monopolio como lo decían algunos. Eso sí, dijo que el acuerdo podría ser malo para PlayStation, pero no para los consumidores en general. Cosa en la que estoy totalmente de acuerdo, pues entre más competencia haya, habrán mejores cosas para los usuarios en general. Dicho esto, la siguiente en convencer, entre comillas, sería la CMA, que de hecho está en estos momentos negociando unos acuerdos con Microsoft para que al final se pueda realizar la compra. Así que ya veremos cómo resulta todo esto.